Qanormita ippa? Kalaaliulluni ukiorpassuarni danskit akornanni juullisiortarluni. Qularnanngitsumik nunatsinni juulli maqaasinartuaannarsimassaaq. Unnummut tamassami pulaartutta tamanna eqqartussavaa. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukiut 46 erinarsoqatigiimmik kikkunni peqataasarsimasoq, tassa Agnes Jensen, Københavnimi angerlarsimaffimmut pulaarparput. Oqaloqatigineqarnera takoriartigu. Maanilu apersorniarlugit issiaqatigaara Agnes Jensen. Agnes, sumi inunngorpit? Qaqortumi inunngorpunga. 1900 qassimi? 1942-mi. Qanga Qallunaat Nunaannut pivit? Qallunaat Nunaannut pivugut 1900, tassa, 65 naalersoq, tassa 66 ilanngutiinnarpara. Juulliseeqqaarama taava oqartarama 66-imi. Tassa tamaani juullisioqqaarputit taamanikkut. Aap. Oqaluttuarilaarsinnaavit taanna juullisiornera qanoq misigisimanerlugu? Tassa juulliseeqqaarnera sooqaqaama tupinnaqaaq. Uagutsinnut kalaallisut juullisiorneq ajarama, sooq qallunaat tupinnartorpassuit ullaakkullu tunisissiassaminnik tunisissanatik. Isumaqarpunga tassa qallunaat juullimik tunisineq ajortut. Sunaaffa aatsaat unnukkut nerereernerat kingorna orpiliareerlutik aatsaat taamanikkut tunisissiarpassuarnik unikkaarlugit. Tupigusullunga assut unnukkut aatsaat pisarmassuk tunisissiatik. Taamani juullisioqqaarnera angerlarsilaanngilatit nunatsinnut? Angerlarseqaanga. Angalaartarpunga ilaanni tammangajattarlunga, soorlu ujarlertutut misigisarlunga ilaqitakka takorloornermik. Taava qanga Mikkikkunnummita ilannguppit? Mikkikkunnut qangarsuarli ilannguteqqusaagaluarama aavaat soorlu eqqaasajukkut siullermik aavaat qangarsuarli ilannguteqquaanga. Taava taqasarama ittoorlunga. Taava aatsaat 1966-imi tassa Mikkimmi imaat ilannguppunga. Tassa taamanikkulli erinarsoqataasalerputit? Aap. Ukioq qassit taava maannamut nalliuttorsiorpit taama? Tassa oqassagaanni? Ukioq manna 38-nngussuakka decembarimi. Oqaluttuarputit taava aamma kalaallisuut makkua atisarisartakkasi atorluartarlugit assut taamatut erinarsortarnissinni. Oqaluttuarilaarsinnaavit taanna kalaallisuunut tunngasoq? Aap. Uagut tunnuup kalaaliulluni pingaartorujussuugami kalaallisuut sumulluunniit apersortut, katittut, ilisisut, sumulluunniit kalaallisuut atinngitsoorneq ajoratsigit. Imaakkami aamma sooqaqaat takutittariaqaratta uagut aamma kusanartunik, langjuliinngitsut, kusanartunik atisaqarluta. Nuannarineqartaqaagut, qujaffigineqartaqaagut. Taamaammat paarilluarusupparput taakkua kalaallisuut maani atortakkagut nunanilu assigiinngitsorpassuarnik. Oqarputit suliassanngortartut taamatut atorluartangaarassigit, qanoq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap. Taanna amigaatigisaratik ameq. Sooqaqaat ameqarput ukulu amit pisiassat tamarmik ima suliarereernikuugamik aquttuinnaallutik. Soorlu kamigut putorsuarnik ilaanni ulikkaartarput taartissaqarnata aminnguamik qeratasiimut. Taamaammat assorujussuaq taanna pillugu uanga allanikuuvunga Atuagagdliutitikkut misilillugu, arlaat taamaattunnguanik peqarpata, assorujussuaq ikiorneqarnissarput kissaatigalugu kalaallisuut kusassarnissaa ila angalasaqqigatta nunanut allanut Europamut. Arlaatigut taanna kinguneqarnikuua ikioqqunersi? Naa, taamaammat aliatsannartarpoq ilaa. Soorlu misigisimasarpugut soorlu, naa, taakkua Danmarkimiikkamik imminik. Kisianni taamaanngilagut uagut ukua takutittaratsigit pingaaruteqigatsigit taamaammat tassa paarilluarusukkaluaqaarput assut. Taamatut ukiorparujussuarni Mikki Kikkunnit erinarsoqataasinikuuvutit taavalu imaat aamma misigisarpassuaqartarsimassavat Mikki Kikkut ingerlanerat ukiuni taakkunani peqataaffigisanni oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Mikkimik ilannguteqqaarluni siullerpaamik erinarsuutit alanngaagassat ilinniarnissaat taakku pingaartinnikuuakka. Eqqaamavara ilakka aallalerlutik uanga alannaarsinnaannginnakku iluamik, tamaasa ilaaqusaanngilanga, taamanikkut Islandimi ingerlasissaallunga, ingersissat. Taava taassuma kingornatigut tappunngaqqippugut Islandimukalerluta Savalimmiunullu. Taava oqarfigineqarpunga alanngaartalerakkit tassa massakkut angalaqataallutit aallartissuutit. Taavalu sumukaraangama ilinniartarpakka innaraangama isiginnagit erinarsuut tussiutillu ilinniarusullugit assut. Soormitaava alanngaaqqusaasut? Soormitaava alanngaarnissaa pingaartinneqartut? Tassa imaappoq uanga eqqaamasakka naapertorlugit anaanannguaq ajagalu uialu erinarsortartunik ilaanikuugama Qaqortumi. Taavalu erinarsortartut taakkua tigummiaqaratik Qaqortumik isigisassamik tussiaqattaartaramik. Anaanama oqarfiginikuuaanga ilinniartassavatit imaat uku isiginnaarnaveersaarlugit taallartai illit qamani toqqorsimassavat illit uku inuuninni atortagassatit. Qaquguluunniit. Taava aamma oqaluttuarputit Europami erinarsortartut assigiinngitsut naapittarsimallusi. Tassa taanna Europeademi taavat. Tassani susoqartartormitaava? Pisoqartaqaaq. Erinarsortartut, qitittartut, assigiinngitsorpassuit takutitsisarput. Imminut kostume, tassami imminut atisatik kusanartut atorlugit. Taamaakkami uagut aamma angalagaangat kalaallisuut qanorluunniit kiatsigigaluaraangat kalaallisuut nassartuaannartarsimavagut taakkulu anillatsinnata aqqusinermut ateriarlugit takutitsissaallutik inuppassuarnut taama amerlatigisunut. Nuannarineqartaqaaq. Assorujussuaq. Ilaannaariarlutik aperisarpaatigut nunat allaminngaanniit aggertuusoraluta nalugamikku Kalaallit Nunaat sumiittoq. Oqaat, det er fra Grønland. Greenland, naamik. Taamaasiorinngilara sumiinnera imaat. Taava akisaratsigu uagut eskimisi. Tassa. Aa, taava paasilissavaat taava iluamik taava oqaraangatta ila. Aa, taava tassa nuannaalissavat tassa. Aa, tupinnaqaaq. Illimmi inuttut qanoq juullisiortarpit maani? Juullisiortarpugut pingaartikkakka siullermik tussiaqattaartussaagatta uagut. Taava nikittaratta juulliaqqami aavaakkit taava uagut juullip ullorsuani. Taakku uanga pingaartitarakkit. Marluinnaallutik ilaanni sooqaqaaq, ilaqutaasoq qaaqqusaraluaraatigut itigartittarpagut uanga tussiarusukkama aamma. Taava juulliaqqami tussiartussaagaangat tussiariarlutali naammassillutali ilaqutaanukartarpugut. Akuttusuunik marluinnaallutik maani juullisiortarpugut. Suna maqaasisarpiuk Qallunaat Nunaanni juullisiorneq? Nunatsinni juullisioriaaseq? Orpiliarneq. Orpiliaqartarpugut, timmiaraatigut piinnarlugu mikisuaraat. Taava angisuumik orpiliaqarneq ajorpugut. Marluinnaat aamma inuutarami ilaanni aamma naammagalugu taamaallaat nanerit ikitittarpakka sumiluunniit ikinngitsoor ajorpakka. Taavalu qanga marluulluta erinarsortarpugut, nalunngisai erinarsornikuusagut oqaluffimmi marluinnaallutik atortarparput. Nordatlantisk julekoncert aamma eqqaavat. Tassani una susoqartartoq? Tassa takanani tussiaqattaartarput. Sooqaqaaq oqaatigut tamaasa paasineqarniarput soorlu Savalimmiut, Islandimiut. Uagut aamma paasineqartarput erinarsorit. Kisianni tamatta immitsinnut ima nunatsinninngaanniit, illoqarfitsinninngaanniit ima tussiutit ima atortarparput. Erinarsoqattaarluta tulleriiaarluta. Nuannisartarsimassaasi aamma inuit allat naapilaartarsimassaasi taamaasioraangassi. Aap, inuppassuit ulikkaavillugu oqaluffik isaasarput. Ilaanni tassa nikiviinnarluni aalaterista erniinnaq malugisarparput kikkut qanga takusimapput tassami aamma imaanngilaq ullut tamaasa taakkua takusarlugit kisianni takanani takusagut amerlanerusarput. Ulikkaassuarmi aasiit massakkut qaammatip tulliani takanani. Taassumalu kigangatuut naammasseqqakkaangamik tamarmik ajunngitsumik taava sooqaqaaq kukkulaarsimagaluarutta apeqqutaanngilaq. Savalimmiarmiut takanani illuutaanut tamarmik ilaanni neriartukaasarput. Nereqatigiittarpugut. Takanani taava immitsinnut erinarsuutitsinni kalaallisut Savalimmiut taava Islandimi imminut aamma erinarsoqattaarluta nuannertaqaaq. Sumi pisarami taanna? Vesterbromi, Vesterbrogade nummer 17. Maani Københavnimi? Københavnimi. Taava aamma juulleriartornerani Mikkimi erinarsortarpusi, soorlu assersuutigalugu Rigshospitalet eqqaaginnarsinnaavoq, tassani una susoqartartoq? Tassa palasip nalunaarfigisaramigut taakkugalerpunga ilaaniarit, ilaarusuppisi, ilaa sooqaqaaq apeqqutaasarami ilagut aamma sulisarami, kisianni taakkua suliffitik aperigaangamik sooqaqaaq aamma angerneqartaramik ilaasarput qujanartumik. Taava taakunga napparsimasunnguit ilaqutaminnut najorneqanngitsut palasilerluta ornillugit tussiarfigisarparput. Kisianni iseqqusaannik ajorpugut inaanut matua ammalaaginnarlugu. Soorlu napparsimavallaaraangat ammalaaginnarlugu taqqamunga tussiarfigisarparput. Taava nerliivigiartittarpaa palasitta. Tassa orneqattaartarparput etagia til etagia. Taava tassa najugaqarfiineq. Qanoq misigisimasarpisi taamatut napparsimasut tussiarfigaat? Sooqaqaaq napparsimapput kisianni annernartarpoq. Oqarsinnaanatik. Oqarusukkaluarlutik assaannarmik tassa naggataani qujaffigaluta isiginnaaginnarlugit tassa. Aamma dronningip kalaallisuui taakkua oqaluttuariarpat qanoruna pisoqarsimasoq tassani? Sianerfigitikkami Amalienborgiminngaanniit. Sunaaffa hofdamiat siullermik sianerfigivaanga, Kalaallit Nunaannukassammat aasamut qaammat arlalinnanngortut aallarnissaanut suliarilaarsinnaanerlugit takullugit imaat, Kamiilu taava prins Henrik taava kunngissatta Frederik Maryllu imaat atisaat aamma. Taava oqarpunga ima suliarerusuppakka. Ima tamaasa, taava igalaaq marserlugu aggilernerarmat piniarparput kunngik, dronning imaat niaqortaasaat imaatigut biili nalliuttut. Taava anillakkami hofdamia. Nuinialerpoq oqorut puuanut ikiararsimagami artorsagaarami tungittunut aallarteq. Suna dronning, oqorut puua Puuliullugu aggiikkaanni tamakku suliassakka. Aamma tassa taanna aamma imaat. Tamaasa suliaralugit, aneersillugit, kammiorlugit tamaasa. Qujanartumik aajuna tunissutisiarinikuusaa pajuutaa, niaqorutaasalimmik pajukkaminnik paarilluarpara. Tassa taamaalillutit aamma kunngikkormiunut mersortartuunngorputit. Aap. Ataasiarnagami takanniinnikuuvunga Amalienborgimi aningaasanik tunigaangata aasarakuugatta arlaleriarlunga. Qujaffigisooqaqaaq, qujaffigisaqaarput allakkatigut tunniussaanut tamakkuninnga. Juulli qanoq atortarpiuk illit? Imaluunniit ila, ima uillu qanoq atortarpisiuk? Tassa atortarparput CD kalaallisut tussiutit Avannaaninngaanniit kujammut taavalu tappavunga ammassaliup tungaanut juullisiit piiakka amerlasoorpassuit tusarnaarujoorluta, tassani sooqaqaaq qullilinngitsoornarpoq. Ilaquttatta qimaguttut tamaasa eqqarsaatigalugit. Suna eqqarsaatiginerusarpiuk juullikkunni taamatut eqqissisimaraangavit? Eqqarsaatikka annerisarput ilaquttakka ilaasuugunik aamma qanoq nuanneq najorlugit. Kisianni massakkut tassa ilaquttakka tamarmik nungukkamik ingammik Qaqortumi. Tassa, Qaqortoq ornikkusukkaluarlugu aporfeqartarpoq. Sukkummi taava? Tassa takusassaqanngilaq, ikinngutserpassuaqarpunga. Kisianni ilaquttakka takusassaqanngilaq. Erinarsoqatigiit Aavaat uterfigeqqeriarutsigit immaqa suut nuannernerpaasarpat taamatut Aavaat katerikkaangassi, Aavaallu katerikkaangassi? Tassa, Savalimmiormi imaattorpata naapeqatigiittarpugut takanani. Kisianni tamatta immikkut erinarsuutinik pissutilisarpugut ilaa. Taavalu tamatta immikkut assigiinngitsunik appisimaartarpugut Aavaat uagut taavalu taakkua. Mikkikkullu angalaneq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? 1983-imi siullerpaarpaamik Mikkikkormiut Europami ilaaqqaarput. Taavalu Østrigimi, Wienimi. Tupinnaqaaq, tupinnaqaaq assut. Taavalu ullut marluk non-stop. Ila uninnatta. Sooqaqaaq, ila arlaannik suutavanniinnaq pisissagaanni unilaarluni tassa ingerlaqqittarpugut. Tassami tupinnaqaaq. Sunaaffa taama silarsuaq angitigalunilu inuillu taama kalaallinut asannitsigalutik nuannertigisut takutittarneri. Assorujorujussuaq. Tuppallernartarpoq aamma uagutsinnut paasigaangamisuut suminngaanneertugut. Ueqarputit qallunaamik Svend Aage. Taanna qanga naapippiuk? Svend Aage naapippara taamanikkut Holbækimi najugaqarlunga. Taava imaappoq 68-imi. Taava 69-imi Københavnimi nuukkatta. Taava katippugut 69-imi taamanikkut. Naapeqqaarpara Holbækimi Svend Aage. Qanoq ilillusi naapippisi? Kalaallinut allanut ikinngutinik ilaqarluni tapariartarfimmukarpugut ungasinngitsumik illoqarfiup qeqqanut. Taava issiarujoorluta tassani inuusuttut anginerit matuputtukkami. Ujarlertut eriarluni takigamik ornikkamik sikip avalaalluni. Sunaaffa taama qittaritsigisut kaavikuluunik. Nuannissiaq taamanikkut soorlu inunngoqqilluni. Suna tamaasa maqaasisartakkakka atoqqilerlugit taamanikkut. Nuannissiaq taamanikkut. Tassa taamani suleqqimanngilagut. Kalattuumik qitillusi? Aap, kalattuut, utertarissat kalattuut taamanikkut supituugakkit makkua assigiinngitsut nipilersornerisa appisimaarlugit orneriarlugit polka, polka. Isussuttaqaaq taqqanna. Nuanneqatissaqanngilaq taamani. Taava kingusinnerujussuakkut erinarsoqatigiinneq Mikkimut aamma ilannguppoq. Aap. Qanga ilannguppa siunerui? Svend Aage 1982-imi ilannguppoq. Tassa aamma aavaap ilinniartikkusukkami pattagiaasumik imaat. Taavalu erinarsornermi ilinniartillugu uanga angerlaraangata ilinniartittarlugu. Taggorlulaaraluarmat inequnaqutigiinnartarami taggorlukkaangami ilaa. Kisianni massakkut atorluaqaarput pikkoreqaaq. Sutut atorpisiuk? Sutut atorpisiuk Svend Aage? Qatituujuvoq. Massakkut tassa qatituut pikkoreqaaq assut. Aamma oqaluttuarputit aavaap pattagiaa, taanna oqaluttuarinarsinnaaviuk? Aap. Aavaap napparsimalerluni angalaqatigigatsigit kingullermik rullestolimik qamutinik assakaasuinik angallakkatsigit. Sunaaffa naggataamik ilagalugu. Taava erinarsoreerluta, tulleriiaalluta ingersissaagatta. Sunaaffa aavaannguakkut qimattoorlugu tamatta eqqaanngilarpullugu. Ingerlaruit aataat tarrereerlugu eqqaagatsigit. Aavaat qamuteqarpoq. Aappaliikkatta kalaallit soorlu. Kina, kina, kina oqilaatinnerini uanga oqilanermut siulliulluni tassa arlaanniit assan tassani tigeqqaarlugu uanga qamutarlugu ingerlapparput taamanikkut. Tassa nuannertarnermik aamma naggataamik ilaagimammat. Naaggaarsinnaannginnatsigit ukiorpassuit ilaariarlugit. Ja. Taava pattagiaa Taavalu napparsimalerluni Ishøjimi nuukkami illut akigeriarlugu aggertikkami, aggeqqugamisuuvoq imminerminut, meeraat tamarmik imminerminiit. Taava orneriarlugit meeqqanik tamarmik patikkami, meeqqat piumanngimmasi kisimi tukkartagaq. Meeraasa piumagamik marlunnik pattagiaqarami. Perusukkukku una imaattoq massakkut angerlaatissagiga. Tassa Københavnimut. Tassa uunga nooriarluta lejlighedimi qujanartumik fire salimiikkaluaratta maanga nooriarluta. Tassa taamani tassaniilerpoq. Aamma ippassaani ilinniaratta maani sungiusaratta kalaallit illuutaanni inissaqannginnatta atorluarneqarpoq aamma. Sungiusaraasi Mikkikkullu qanoq akulikitsigisumik sungiusartarpisi? Sapaatip akunnerani ataasiarluta sungiusartarpugut. Pingasunngortumik sungiusartaraluarutta massakkut ataasinngortumik imaappoq kalaallit illuutaat ulikkaaqqattaaginnalernikuusarami ilaa juullip tungaanut. Så assigiinngitsunik taava uagut massakkut ataasinngortut januaariminngaanniit tassa tigummialissavarput ataasinngornerata tamaasa. Qujanarsuaq Arne maanga pulaalaarsinnaavat imaallaat aamma oqaluttuassarsanik assigiinngitsunik tusarfigaatsit. Qujanarsuaq. Ilissilu tamaasalu ilaqutaasut ikinngutaasullu tamaasa juullimi ukiortaasamilu pilluaqquakka ajunnginnissaanillu tamanna siumut kissaallugit. Ilissilu qujanaq aggerassi. Agnes Jensenip oqaloqatigineqarnera novembarip 28-ani Københavnimi angerlarsimaffiani immiussaavoq. Tassaavorlu unnummut tamassami takutissinnaasarput, unnuk atorluarisiuk.